إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "قل إنما أنذركم بالوحي." Poadangngi Muhammad, "إنما أنذركم." Makkeda iyaro uwappalettukengnge, iyaro uwalae apparingngerangeng, بالوحي, nasaba wahyu pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katakan, wahai Muhammad, bahwa yang saya sampaikan kepada kalian dari peringatan itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يسمع الصم الدعاء إذا هم ينذرون. Nekiya iyaro tau taru-tarue, de nangkalingai pangollie ri wettu diappalettukenna diasengnge apparingngerangeng. Akan tetapi orang yang tuli tidak mendengarkan panggilan tatkala diberikan peringatan kepadanya. Diala aggurung ri lalenna iyewe aya'e makkeda, na iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyami nappalettukeng pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu, diletoi aggurung ri lalenna iyewe aya'e, awajikenna riasengnge assiparingngerangeng. Wajib hukumnya kita memberikan peringatan. Lalu kemudian, diletoi agguru makkeda, rekko meloki mapparingngerang, na iya sikessi-kessinna pappangaja, iyatu narekko dialai pole ri akorang malebbi'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bahkan sininna iyaro nappalettukengnge tennia pole ko dialena. Akan tetapi semuanya itu adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak berangkat dari hawa nafsunya, tidak berangkat dari pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "ولا ينطق عن الهوى." Na iya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iya surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, لا ينطق, de nabbicara nasaba pole ko di hawa nafsunna de. "إن هو إلا وحي يوحى." Nekiya sininna iyatu nappalettukengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wahyu pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkacue tommi, juga mengikut. Bukan hanya menyampaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi juga hanya mengikuti dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن أتبع إلا ما يوحى إلي." Makkeda, de gaga wakkacueri kecuali apa yang telah diwahyukan kepadaku," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaro kapere'e ri wettu napolenna Akorang, makkedai lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iti bi Qur'anin ghairi hadza." Tiwirengnga Akorang tennia iyewe. Au baddilhu, atau sambeiwi, selleiwi. Yang penting tennia iyewe Akorangnge. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul," puadangngi Muhammad, "ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi." Saya tidak memiliki hak untuk kemudian merubah Al-Quran ini. Surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam bahkan tidak berani merubah Al-Quran, bahkan tidak menyampaikan karena dari hawa nafsunya, kan tetapi semuanya datang dari wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin, jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian, iyawe agamae mesti dipahami. Makkeda pole tegawi assalenna. Na de'gaga nengka natiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam sangadinna Akorang, narekko kitta. Sangadinna kemudian yang menjelaskan Al-Quran, iyanaritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum." Dissenni makkeda engka Akorang iya napaturungnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai Puang Allah Ta'ala, pada akkacuerini, ikutilah apa yang telah diturunkan kepada kalian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa la tattabi'u min dunihi awliya." Jangan ikuti selain daripada itu. Selain daripada apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko agama kita tanggalkan kecerdasan kita, yakko sisalai sibawa Korangnge na hadis. Kita tanggalkan kedudukan dan jabatan kita. Yakko sisalawi, kemungkinan akan merubah Al-Quran atau kandungan daripada Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian kita ini hanya mengikut, makkecuemi lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innama ana basyarum mislukum." Puade Muhammad, makkeda, ya, iyawe saya ini basyarun, manusia seperti kalian. Allah mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai manusia supaya malomo diaccueri, sebab sama dengan kita, agar kemudian kita mudah untuk mengikutinya. Walaupun kemudian orang-orang kafir ini sinalloi makkeda, yakko suro berarti mesti malaika. Maka kemudian mereka mengingkari makkeda, manengka ke suro yamshi fil aswaq, berjalan di tengah-tengah pasar. Magai nengka suro ya'kuluna ta'am, lalu kemudian dia makan makanan, lalu kemudian minum dari minuman. Mereka mengingkari itu. Meloi narekko iyaro narekko suro, maka dia malaikat. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan." Menengngi pura dipattentu makkeda iyaro melo diutusu'e malaika, maka malaikat itu pun akan kita rubah menjadi wujud manusia supaya naccueriwi iyaro rupa tauwe. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya," yang diwahyukan kepada. Perhatikan, inilah yang harus menjadi fokus kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu makkacue madeceng lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam terhadap apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid." Dan inti daripada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu appassewang, massompaki, na de'gaga risompa ri lainna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Faman kana yarju liqa'a rabbih," Nanigi-nigi to pumenase assiruntukenna sibawa puanna. Siapa yang menginginkan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falya'mal amalan saliha." Mesti napigau'i riasengnge amala madeceng. Na de gaga tu diaseng amala madeceng narekko de nasituru sibawa akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Makkotopa naritu de gaga napigau-gau appadduangeng, mappadduai lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naseng panritata makkeda, iyanawe syarat diterimanya amal, yaitu ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu makkacoe lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna, narekko engka to mabbicara, mappasanre lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, na de nengka napoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naseng Nabitta, "Man kadzaba alayya," nanigi-nigi to mabbelle, nasengngi iya paui padahal de nengka upaui iyaro warekkada. Nasengngi iya mappagguruangngi padahal de nengka wappagguruangngi iyawe sewa-sewa. "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Suroni passediai onrong atudangenna di neraka. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Laisa kadzibun alayya." Berdusta atas nama saya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa kakadzibin ala ahadin." Itu tidak sama kalau berdusta atas nama orang lain. "Man kadzaba alayya muta'ammidan." Nigi-nigi to barang siapa yang berdusta atasku secara sengaja, "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Maka hendaknya dia mempersiapkan tempat duduknya di neraka. Makkedai pangulutta Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, "Ittabi'u wa la tabtadi'u." Akkacueki, mengikutlah kalian. "Wa la tabtadi'u." Aja na disappa laleng barue. Laleng de'e nengka naolai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah apa yang telah dilalui oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Wa kullu bid'atin dalalah." Nasaba sininna iyatu laleng de'e nengka naolai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu apusangeng laleng yang kemudian menyebabkan orang itu tersesat. "Wa in ra'ahan nasu hasanatan." Namoni makkeda naita rupa tauwe iyaro amala-amala napigau'e sebagai amal-amal, sebagai kebaikan. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala." Katakan, maukah kami beritakan kepada kalian orang yang paling rugi amalnya? Maka amalai. Mega amala'na ne'kia rugiwi. Niga na iyaro? Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya," iyanaritu tau massia-siae, sa'yuhum, amalnya, pekerjaannya yang pernah dia usahakan di dunia. "Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Sinasengngi makkeda iyaro napigau'e gau-gau madeceng. Sinasengngi makkeda iyaro nakkamalakangnge amal-amal yang baik. Sinasengngi makkeda iyaro sikkiri-sikkiri mattentu, salat-salat di waktu-waktu tertentu, atau dengan ibadah-ibadah tertentu, de'e nengka napapole, yarega de'gaga assalenna ri lalenna iyewe agamae. De'gaga nengka narampe aya. De'to nengka natiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam dari hadis-hadis majeppu. Semua orang yang menganggap bahwa itu baik lalu dia amalkan, iyanatu naseng aya al-akhsarina a'mala. Orang-orang yang rugi tatkala dia telah mengamalkan apa yang dia amalkan di dunia. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuni cedde, ne'kia manessai akkacueretta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, daripada kemudian maegai ne'kia namolo ditimbangi, de'to nulle nala timbangan. Setiap kali ingin diletakkan pada timbangan al-wazn, lalu kemudian dikatakan, "Jangan letakkan ini pada timbangan." Nasaba mage de'gaga angke'na. Amal yang tidak pernah dicontohkan, amal yang tidak ikhlas dilakukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangankan diterima, ditimbang saja tidak. "Wal waznu yawma idzinil haq." dan timbangan pada hari kemudian itu benar adanya. Jangan sembarang beramal. Nasaba Puang Allah Ta'ala dena sembarang naterima. Jangan sembarang kita melakukan amal ini, amal itu, lalu kemudian menganggap itu adalah kebaikan dengan niat-niat yang baik yang kita andalkan, yang kemudian kita anggap itu mendekatkan diri kepada Allah, kita anggap itu adalah mencintai agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita anggap itu mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nekia Nabitta sallallahu alaihi wasallam memberikan satu kaidah dalam hadisnya, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Nanigi-nigi tau, barang siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia termasuk di dalamnya. Hati-hati. Lalu kemudian kita katakan ini adalah ajaran Islam, ternyata tidak. Hanya berdasarkan cinta-cinta, tidak membenarkan, bukanlah dalil. Wa kullu yadda'i waslan bi Laila. Setiap orang mengaku-ngaku punya hubungan dengan si Laila Majnun. Wa Laila la tuqirru lahum bidzaka. Sedangkan Laila tidak pernah mengakui bahwa punya hubungan dengan mereka orang-orang yang mengakui tersebut. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akkalitutuki, berhati-hatilah kalau kemudian kita menyelisihi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi." Maka berhati-hatilah orang yang menyelisihi perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim." Maka kemudian ujian akan menimpanya dan azab yang pedih pun akan menimpanya. Maka tapadecengiwi bateta makkacue. Akkacueri Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasaba akkacuereng madeceng. Ikutilah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan baik. Degaga nengka kitta napaturu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kemudian kita ikuti semua, sangadinna akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga wedding engka kitta pallawangiki. Tidak ada boleh ada satu kitab pun yang menghalangi kita ini dengan Al-Quran, bagaimanapun orang menganggap bahwa itu adalah kitab yang baik. Namo pekkogai umpe'na, namo niga mukiwi, de nawedding pallawangiki, tidak boleh menghalangi kita ini dari Al-Quran, mataja papakkitatta lori akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De to gaga wedding nengka tau. Satu orang pun tidak ada yang boleh menghalangi antara kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namo makkediki panrita, namo pekkoge paggangkanna paddissengenna, walaupun kemudian dia itu mengumpulkan kemuliaan, keutamaan, dan keilmuan dan kebaikan, de nawedding. Tidak boleh dia menghalangi antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasaba Puang Allah Ta'ala de nengka napparentangngi untuk mengikuti satu orang di muka bumi ini kecuali seddimi, iyanaritu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mataja papakkitatta lori Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de gaga wedding pallawangiki. Mamuare atau pada engkaki makkacue ri akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa natu lori Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasaba akkacuereng madeceng. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.